juah-juah kekelangan di Tuhan ngawani GBKP ijapa PK Meringan. Selamat berjumpa ka ibas program pelayanan ta perpulungan jabu-jabu GBKP Minggu Enda. Mari kekelangan di Tuhan kita mempersiapkan hati, mempersiapkan diri guna ngorati karena kata Tuhan sueras bahan PJJ Minggu Enda. Maka mari si pebulat ukur ta raduras kita ertoto. Tuhan di bata Bapa kami sini surga. Ngatakan bujur kami ibas kesempatan enda banci dengar jumpa gia secara virtual guna ngorati karena katandu. Guna lebih kami mempersiapkan diri karena bahan PJJ kami. Ras bagepe segelah katandu enda banci i aplikasikan kami i tengah-tengah kegelun kami. Daging ranalah kam Tuhan. Sebab kami kerinang sikap megi kenca ibas lar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelangan di Tuhan, kitab 2 Kronika bindu 34 ayat 1-7 sejadi bahan PJJ ibas minggu enda. Mari si dengkehken kainina Tuhan ibas kitab 2 Kronika 34 ayat 1-7. Bagenda nina. Josia umur 8 tahun tupung ia jadi raja Juda. Jenari merentah ia i Jerusalem 31 tahun dekahna. Ilako kena kai singena ati Tuhan. I usihna perbahanan nini-nini na Raja Daud. Janah alu tutus i ikut kena kerina undang-undang di bata. Ibas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja. Tupung ia nguda dengakel. Ia mulai nembah mandi bata nini-nini na Raja Daud. 4 tahun kencasi. Ia mulai ngeruntuhkan ingan-ingan ersembah man berhala-berhala, gana-gana Dewi Asera, bagepe kerina gana-gana sideban. Arah perintahna iruntuhkena anak buahna batar-batar ingan ersembah man Baal. Janah batar-batar ingan nutung si merim-merim sindeher IJP irontas kena. Iripuk kena jadi abu gana-gana Dewi Asera, bagepe gana-gana sideban jenari icabur kena abu kubabo kuburan kalak si enggo mereken persembahan man gana-gana Itu tungna tulan-tulan imam-imam perbegu ibabo batar-batar ingan na ersembah. Alu ngelakokan krinasie ibahanna Juda ras Jerusalem mulihkan bersih rikutkan aturan agama. Bagai kange perbahanan na ibas kuta-kuta siinggo radas i daerah-daerah Manase. Efraim bagepe Simeon sehku Naptali i utara. I belang-belang daerah kerajaan utara i runtuh kena batar-batar ras gana-gana Asera. I ripuk kena gana-gana jadi abu. Janah i perkena kerina batar-batar ingan persembahkan si merim-merim. Kenca bage mulihkan ia ku Jerusalem. Bagenda si jadi bahan ogenta ibas PJJ minggu enda alu tema dalanken singena ate Tuhan. Dalanken singena ate Tuhan. Kekelangan di Tuhan gedangna entah pembuena umur skala jelma lah menjadi sada jaminan menentukan kedewasaan rohani ataupun mentalnya. Ya, enda terbukti arah kegeluhan Raja Josia bagi itu riken pustaka si badia singgo si ogendai. Raja Josia ia inobatkan menjadi raja man kalak Jerusalem ketika umur ia 8 tahun dengar. Adi ibaratkan ras anak-anak tajaman genduare enda mungkin sekitar kelas 3 SD dengar. Dan sejatinya itu bukan umur yang normal seorang manusia diangkat menjadi seorang raja. Tapi krina si kekelangan Tuhan labo kebetulan belaka. Adi si oge karibas kitab sada raja-raja bindu 10 ayat 2 pengangkatan Yosia jadi raja man kalak Jehuda enggo inubuatkan Tuhan ibas pustaka si badia. Ditambah lagi kondisi pada saat itu, baik bulangna, baik bapana enggo mati ibunuh. Jadi tidak ada lagi yang lain selain dia untuk meneruskan kepemimpinan kerajaan pada saat itu. Ya, umur Josia memang masih begitu muda, tetapi secara rohani, secara mental dia sangat dewasa. Bahkan
Pustaka Sibadia menyaksikan manbanta krinana uga Josia kideka ia memimpin bangsa Israel, bangsa Yehuda. Ia terus dalankan ngelakokan singena ate Tuhan. Iusihna kai singgo ibahan nini na Raja Daud enda banci si idah kari ibas ayat 2 ibas kitab ta endah. Melalui teks kita ini kita bisa melihat bagaimana proses pertumbuhan dan perkembangan rohani iman seorang Raja Josia. Dai nina emekap ibas tahun pewaluhkan kenca ia jadi raja, atau berarti sekitar umur 16 tahun pada saat itu. Di usia Josia mengalami akil balik, dia sudah mulai terus belajar tentang firman Tuhan. Dia membangun relasinya dengan Tuhan, isembahna Tuhan. Maka 4 tahun kemudian, sekitar umurnya 20 tahun, mulailah ia beraksi. Ia dalankan, ia ngelakukan kai singena ate Tuhan. Dia mengembalikan lagi bangsa Yehuda hidup bersih seturut dengan kehendak Tuhan. Maka kekelengan Tuhan adisi oge kari mulaikin ibas ayat 3b saku ayat 7 sejadi teks tas kali enda. Uga Raja Josia melakukan reformasi rohani besar-besaran di tengah-tengah kehidupan kala Yerusalem paksasi. Alu irontas kena, iripuk kena, iruntuh kena, iradas kena. Kerina bentuk-bentuk berhala-berhala, gana-gana Dewi Asera si kedekah enda, si enggo isembah kala Yehuda. Ya, ayat 5b naksikan manbanta bahwa perbahanan Josia mabai Juda ras Jerusalem mulihkan bersih rikutkan aturan agama. Alu bagai kekelengan Tuhan, arah bahan PJJ tak sekali enda. Kai ngesi banci jadi bahan pernungan manbanta, si jadi pesan manbanta. Emekap lit telu hal jeda icatat kami. Si pertama emekap, coba mari evaluasi. Sudah berapa tahun umur kita pada saat ini? Dan sudah berapa lama kita menjadi orang Kristen, pengikut Kristus? Sudahkah yang kita lakukan emekap bagi singena ate Tuhan? Rikutkan tema kita paksa enda. Adi Josia andai amin gia nguda denga ia bapa nande turang senina sini kelengi kami ibas gelar Tuhan Yesus Kristus. Enggo ida ramina di bahata. Ibangun na relasi na ras di bahata. Isembah na di bahata. Ras kai sejadi sura-sura di bahata. Elah si idalan kena segedang-gedang kegeluhenna terkhususnya ketika dia diberikan anugerah memimpin bangsa Yehuda pada saat itu sebagai raja. Lah ia main-main. Tapi tutus Athena. Dalam kena singena ati Tuhan. Uga kita kidekah henda. Dalam sepanjang kita menjadi orang Kristen, pengikut Kristus ninta anak-anak Tuhan ngawani GBKP. Ugangi kidekah henda relasi kita dengan Tuhan. Sudahkah kita memiliki pengenalan yang benar tentang Tuhan sehingga akhirnya kai singena ati Tuhan si dalankan i tengah-tengah kegeluhenta. Bagi Raja Josia ndai. Raja Josia ketika dia sudah membangun hubungannya dengan Tuhan, sudah membenarkan dirinya di hadapan Tuhan, lah terjengman bana saja kekelengan Tuhan, tapi uga si iidahna kidekah henda lah benar di tengah-tengah kegeluhan bangsa Yehuda i pekenana i reformasina. Ya, pertama dia merubah dirinya, mereformasi dirinya, makape seklewet nape i reformasina gunandalankan singena ate Tuhan. Enda pelajaran si pertama si banci sidat arah kisah kegeluhan Raja Josia. Maka si kedua akan kekelengan Tuhan. Kalau kita melihat dari sejarah kehidupan Yosia, dia berasal dari keluarga yang kakeknya, nini bulangnya, Raja Manase adalah seorang raja yang melakukan yang jahat di mata Tuhan. Adi Sinin kari ibas 2 Kronika 33 ayat siwa. Bagi pe bapana Raja Amon. Ngelakukan si jahat di mata Tuhan. 2 generasi di atas Raja Josia inilah yang membuat bangsa Israel akhirnya menyembah berhala-berhala, gana-gana Dewi Asera. Tapi Josia tidak mau hidup dalam lingkaran setan itu. Josia mereformasi jalan cerita kehidupan keluarganya. Josia tampil beda. Tidak memilih jalan yang sama dengan kaisinggo ilakokan nini bulangna Raja Manase bagepe bapana Raja Amon.
Langit Raja Josia tertular arah pinakit bulang ras bapana. Dan ini bisa menjadi satu bahan perenungan yang mendalam man banta Bapa Nande tulang senina ibas gelar Kristus Yesus. Bisa jadi di antara kita saat ini hidup di tengah-tengah keluarga yang bergelimang dosa, keluarga yang kacau, keluarga yang tidak taat kepada Tuhan, atau tidak hanya keluarga, mungkin juga lingkungan, circle kita, sekitar kita. Tapi mari belajar dari Josia, jangan mau tertular dengan penyakit-penyakit yang tidak baik itu, tapi tampil bedalah dengan cara terus membangun relasi dengan Tuhan kita. Belajar tentang firman-Nya, beribadah, berdoa, mencari tahu apa yang Tuhan inginkan dalam kehidupan kita. Pelajaran si peduakan. Makasih petelukan kekelengan Tuhan khusus Eda. Man anak-anak muda Tuhan, anak-anak muda gereja, Permata KKRI Japa PK Meringan. Mari belajar dari Raja Josia. Dalam kemudaannya, hidupnya jadi berkat. Dalam kemudaannya, dia melakukan yang benar di mata Tuhan. Ya, Raja Josia dalam kemudaannya sudah dipilih menjadi pemimpin satu bangsa. Pasti hidup dengan bergemilangan harta, hidup dengan protokoler yang ketat di tengah-tengah kerajaan. Dan juga dalam kemudaannya pasti banyak keinginan-keinginannya. Tapi lihat anak-anak muda Tuhan, Josia tidak membuat semua itu yang mengendalikan kehidupannya, tapi Tuhanlah yang menjadi pengendali kehidupannya. Harapan kita, kehidupan Raja Josia ini boleh menginspirasi semua anak-anak muda Tuhan, GBKP khususnya dimanapun berada. Ayo, bangun relasimu dengan Tuhan dan lakukanlah perbuatan-perbuatan yang menyenangkan hati Tuhan. Bagenda, kata di bata indah seman banta krina kekelengan Tuhan. Lah terjeng man Permata, man KKR saja, tapi man krina kita ngawani GBKP, bahkan juga seluruh umat Kristen dimanapun berada. Mari lakukan perenungan-perenungan, si evaluasi kegeluhan kini tekenta kedekahenda. Adi memang lid silapas, lid silapayo lah bagi ngena ate Tuhan. Mari kita reformasi, kita ubah, kita bertobat, dan kita berkomitmen untuk terus berjuang melakukan yang terbaik dalam kehidupan ini seturut dengan kehendak Tuhan. Tuhan si masu-masu kata na enda, mari ertoto kita. Ngatakan bujur kami man bandu Tuhan, ibas kami enggo isinget kendu, bahwa kami enda anak-anak endu si harus terus belajar, kai si harus ilakukan kami si ngena atindu. Rasa kali enda belajar kami arah sekala raja si muda denga emekap Raja Josia. Kemudahan nalar bahanca, ia erbahan, sila mehuli, sila benar. Tapi justru kegeluhan na tetap irembak kena raskam Tuhan kami. Ilako kena kebenaran singena atendu Tuhan. Ibahan na reformasi rohani i tengah-tengah kegeluhan kalak Jehuda. Mari Tuhan, pepankan katandu enda ku kami kerina anak-anak du. Segelah kami pe Tuhan bahan jadi Raja Yosia zaman si genduari enda. Kehadiran kami, mabai perubahan si muhuli, man kerina kala iseklewet kami. Rasope dengan si kami lebih si berubah, kami lebih si pekena-kena diri kami, tetap ngerembakkan diri kami raskam Tuhan kami. Endam toto sembah ras pengarapan kami Tuhan, ibaslah Kristus Yesus juru selamat kami singgeluh. Amin. Mejuah-juah kekelangan Tuhan, sampai jumpa kah ibas PJJ Minggu Sira. Mari tetap sejaga kesehatan, tetap setia belajar kena kata Tuhan ras dalam genca di tengah-tengah kegeluhan. Tuhan Yesus di masu-masu.